z młodych liderów mini żużla, Mateusza Chochlińskiego Dobry. i Kamila Cieślaka. Witam serdecznie. Dzień dobry. Powiedzcie mi, jak długo już jeździcie i czy możecie pochwalić się jakimiś sukcesami? Ja jeżdżę 2 lata już na mini-żużlu i byłem na Mistrzostwach Świata Szwecji. Tylko tak. I zająłeś które miejsce w Szwecji? No, tylko przeszłem do eliminacji. No, A to rewelacyjnie, to gratuluję. A Kamil? No jeżdżę po różnych zawodach i no tam różnie byliśmy w Gdańsku, we Wawrowie, tam gdzie koło Gorzowa Wielkopolskiego. No i tak jeździmy po tych zawodach. Teraz będziecie występować w Grand Prix. Powiedzcie, który to już jest wasz występ? Bo tak trudno może zliczyć, ale mniej więcej. 8. No, 8 tak będzie. A oto nasi pozostali zawodnicy. Powiedz, jak długo już jeździsz tutaj w tym klubie? No, dopiero zacząłem. Dopiero zacząłem i mało co teraz to mało jeżdżę. Ale na pewno świetnie sobie radzisz. No to od roku to już jednak coś. To nie tak mało. A powiedz ty? No, już tak prawie pół roku. Pół roku. I jakie sukcesy? Nawet niezłe. Ale dobrze idzie. Podoba ci się i będziesz dalej jeździł na pewno, tak? Tak. Dobrze. Następny kolega. Dzień dobry, nazywam się Łukasz Piecha, jeżdżę już drugi sezon, zaliczyłem start w turnieju PAR w Gdańsku oraz Grand Prix w Stanowicach. Tu wiem, że to jest nasz nowy nabytek klubu Rybki Rybnik, tak? Jak długo już jeździsz? 5. i 6. trening. 5-6 trening to znaczy, że to od kilku miesięcy, tak? Tak sobie liczę. Od miesiąca. Ach, od miesiąca dopiero. No i jak powiedz, poobijany? Nie, wcale. Dobrze się jeździ. Jeździ. Jest nas tutaj ileś 7, prawda? Dobrze, 7 osób liczy na razie mini klub. Powiedz mi, jak długo jeździsz? Jeżdżę już od 2 lat i moim największym sukcesem jest na razie wystawienie przez trenera do licencji. Powiedz mi, skąd macie motory? To jest dosyć drogi sprzęt. Skąd jest finansowanie akurat tego typu sprzętu? No, gdyby nie rodzice, to nie byłoby tego wszystkiego. Gdyby nie tu działacze wszyscy, to nie byłoby tego. Czyli głównie można powiedzieć, że dzięki rodzicom. Czy u wszystkich kolegów jest taka sama sytuacja? Rodzice finansują motory? Są niektórzy mają sponsorów, no ale to się rzadko się zdarza, trzeba znaleźć tych sponsorów. Chyba jeszcze na razie zbyt młody wiek, tak, żeby znaleźć sponsorów. Czy mają już osoby w tym wieku swoich sponsorów? Mają dużo już, na przykład tam Kowalczyk ma dużo już sponsorów. Być może to jest też spowodowane tym, że niewiele osób w ogóle w Rybniku wie, że jest taki mini klub żużlowy.
doszło do powstania miniklubu żużlowego? No, dzięki takim ludziom jak pan prezes Skulski, jak pan prezes Tendera, trener, który jest bardzo oddany tym młodym chłopcom, Antoni Skupień, no dzięki nim to zaistniało. Ci ludzie naprawdę dali siebie wszystko, co tylko mogli. My tylko maszyny, oni jeżdżą, a ci reszta ludzi robią resztę. I naprawdę dużą robotę tym ludziom i chylić czoła przed nimi, że w ogóle doszło do tego. Co to robi? Chłopcze, co ty to robisz? Mój syn już drugi sezon jeździ. W tym roku zdał licencję w kwietniu wraz z kolegą Kamilem Cieślarem. I dopiero to jest taki naprawdę to ich pierwszy sezon. W zeszłym roku zaczynali trenować, a w tym roku są po licencji i jeżdżą po zawodach. Biorą udział w cyklu Grand Prix z zawodnikami z Polski i też jest jeden uczestnik spoza granicy, czyli z Niemiec jest. No i różnego rodzaju turnieje organizowane przez kluby z różnych miast, z Gorzowa, z Gogolina na przykład, z Częstochowy. Jeździmy po prostu po takich turniejach. Bierzemy w nich udział, znaczy się nasi synowie. Pana zapytam mniej więcej o koszt takiej maszyny. Czy pan się orientuje? Orientuję się, bo coś dołożyłem do tego. Pan jest dziadkiem Mateusza, prawda? To mniej więcej byśmy prosili o określenie kosztu takiej maszyny. 8 tysięcy. 8 tysięcy, a potem wszystko kosztuje, bo opony, łańcuchy, Sam strój oczywiście, rękawice, kask. odpowiednie buty na pewno, prawda? Oczywiście, potem jeszcze jest taki laczek, który jest dosyć drogi. Także wszystko to jest bardzo drogi sport. Na to się składa dużo rzeczy. Musi ktoś pomóc, żeby ci młodzi chłopcy mogli uprawiać ten sport naprawdę. Bo to jest duże przedsięwzięcie. I cieszę się, że mój wnuk chce jeździć, bo mojemu synowi się to nie spełniło. Bo żona nie pozwoliła. Ja pozwoliłem, a żona nie. No i teraz przelało się to wszystko na mojego wnuka. Z czego się bardzo cieszę. Przynajmniej wnuk może spełniać swoje marzenia. No i przy okazji mój syn. Gdzie to 60? Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.